Бик сәер нәрсә булып чыкты әле бу коронавирус дигәннәре. Менә без бүген яңа журнал чыккач, инде бүгенгесе көндә хәзер Ульяновск шәһәрендә очрашуларда булырга тиеш, анда яшәүче язучылар белән, укучыларыбыз белән мәктәпләргә йөрергә тиеш. Ләкин коронавирус юлны япты. Дөресен әйткәндә, ул күрше өлкәләр белән генә түгел, хәзер Ирак илләр белән дә араларыбыз өзелде инде. Туганнарыбыз белән дә өзелеп бетә булган инде араларыбыз бит. Нишләптер менә бу biz ömür boyu dersliklerde ilinin yazmışın sınıfı küröşlerle beyliydik. Yani boylar bile yordular arasında küröş deyip. Ama o sınıfı düşmanının hanım küzge kurimitirgan variantı var ekanimi. Ne şoşu koronavirus yani Covid indi o. Ul bulup çıktı. Özü küzge kurinmese de ne kadar ziyan getirdi bizden ilge. Ali şoşu Sovetler ili tarihinden alsak da nindi zor soğuşlarını geçirgen il uzgan basırının birinci yolsunda nindegine şehirlerini kurmagan. Холера, чума, трахома, куршаңгы, анда кытышкыш ауруlar булган, эпидемиялар тараган, ләкин шуларны җиңеп чыга алган. Һәм менә бүген алтын көмешкә күмелгән, нефт газ белән байыган, байыган, инде фәнни казанышларыбызның иң зуар нуктасына җиткән мактанчык илебез шушы бер коронавирус каршында каушап төште. Hatta beyeler көтәрелә başladı tovarlarının, hatta şu dollarlar көтәрелеп, rubelnin beyesi düşe başladı. İl гомумән etkende seyir halde kaldı. Min azgına bunu bik seyir күренеш дип саныйм. Әле икенче зыяны безгә, әдәбият сәнгатькә зыяны. Хәзер концертларга йөрергә ярамый, театрларга барырга ярамый, китапханәгә керергә ярамый. Китапханәгә кирсәң анда кәгазьдә кошып пысып ята икән бу коронавирус. Шуңа күрә кәгазь әйберләргә бигрәк тә кәгазь акчалар tutsan kulunu tizerek yuvarlak kuşalar kat itip. Dürüsünden pensionerimizin ayga bir takır pensiya algaç, ayga bir takır kulun juvalır. Amına baylar sağayıp kaldı hazır. Hazır kiminin köpme baylığı varın kuluna qarab bilip bulan. Hali kulunu yuva degen bizim eytimiz de var evet. Şuna göre bu big zor problemler getirip çıkardı olayım. Nümne qarab qarasam big siyasi virüs bulup çıktı bu. Çünkü o nedir? Pensionerlarına kort kuruluna şüphe iken. Bir oylaganda kimge kerak deymi? Maksus uylap çıgarsan da bulay bula almaz idi. Bit qaragısız eymi? Qoysan mına alimne sentyabr azaplarında gına bizning ORV, ORZ, gripka qarşı прививкалар başlangan idi. Ay ügitlediler vrachlarımızda. Ay ügitlediler. Biz zaten bütünümüzge de mecburi deyip. Hatta metro kapkası tübünde, işi tübünde saklap turalar idi. Çıkan bir kişi tutup alıp прививка yasıylar, kulup tutup da yasıylar idi hatta. Mene şu Covid degen şir taralgaç unuttular bit bu neni. Bizim hareket neyini. Hazır bir günden de ORV, ORZ'larına kele kaldı. Lakin baktım ise şu virüs elektirgen kişi koronavirusuna ne ilkiki darbular bile davalana alayken. Şunu bile davalap duralarda. Gerçi yani ona karşı bizning koronavirusga karşı baka vaksina topilmagan, lakin vaqtında diagnoz qo'yilsa, onu davalap bulayken. Bu nerse degan so'z bu? Men bunda bir seyirlik bilen. Onun üstüne bitali bizning mena hazır qarab tursam, televizorda bir 900 kanal var deymiz yeme. Şama bile 900 indi o. Şu kanallarda nindigine film ko'rsatsalar da, ular barысы da vrachlar turunda. Bu şaqqat şey bir, bu big seyir ko'rinish. Olaygina bo'lsaydi, şu filmlar barganda reklamlı pauzalarda har vaqt dori reklamalıylar. Agar birer jering og'irta ekan, yig'ilsang, kutib turasan, tezgina sening o'zingga o'xshagan she'rni ko'rasan ekranda. Ham sen o televizor dorining ismini aytib tabira. Aptekaga yurasan. Ne aptekadagi beyalarni bilasiz? Her bir şirge alan öz beyesi, şu bir so'mlik tiyinlik respiratorlar bizde 10 tapır beyga ortdilar edi. Her kim şu afetden akça ishlab qala. Hozir mana kibit kishtalari bo'shadi edi. Bu haligida boyagi pensionerlarning qirilishini mina degan shart edi. Chunki pensiyaga ya ekmek olasın, ya dori olasın. İkisinin birisi. Mında endi sen demak bishli soylana olmaysan, bir nima mumkinliging yo'q sening. Mana eng zo'r tragediya bizning yashaw hozir. Bizning yashawimiz shu g'umr kechuvimiz edi. O'limga qarshi kurashdan turar ekan. Biz g'umr bo'yi o'limga qarshi kurashib yashaymiz ekan.